Ahmed Moualek, si tu étais vraiment un messager ou un prophète comme tu dis, hein, parce qu'en vérité prophète et messager, hein, c'est presque pareil, hein, n'est-ce pas? Si tu étais vraiment un prophète ou un messager, tu laisserais pas les gens t'offrir des frigos ou des trucs comme ça, parce que tu ne sais même pas s'ils s'endettent pour t'acheter des trucs. Tu ne sais même pas ça. Donc arrête de te moquer des gens, hein. En plus tu veux rouler en Ferrari, hein. Une espèce de matérialiste. Ah, ça vous dérange, hein, que je roule en Ferrari, hein. Ça vous dérange, hein, ça vous dérange, hein. Ça vous dérange mon bien-être. Ouais, t'inquiète, Raël aussi. Tu sais que Raël, il faisait des tours de Formule 1, hein. Lui, le frère de Jésus, comme il s'appelle. Ah là là. Et t'as beau dire qu'on se fout de ta gueule ou qu'on est des calomniateurs, des associateurs et tout, mais il n'y a pas pire que toi. T'as effacé le prophète de l'islam choisi par Dieu lui-même, hein, et pour te mettre à sa place. Pour te mettre à sa place. Hein, tu t'es mis à sa place. Les gens, c'est avec la sueur de leur front qu'ils travaillent. Et toi, tu viens, et comme ils sont faibles, tu leur prends leur argent, ils t'achètent des frigos et tout, et ça te fait ni chaud ni froid. Ni chaud ni froid de te dire est-ce qu'ils se sont endettés, en combien de fois ils l'ont peut-être repayé, tout ça parce qu'ils croient en tes bêtises. Ils croient en tes bêtises. Hein, et ils t'achètent des frigos, tout ça, des aspirateurs, et en réalité tu profites des crédules, c'est tout. T'es un gourou, un point, c'est tout. Psaume 105. Louez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez, chantez en son honneur, parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Ayez recours à l'Éternel et à son appui. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des prodiges qu'il a faits, de ses miracles et des jugements de sa bouche. Postérité d'Abraham, son serviteur, enfants de Jacob, ses élus, l'Éternel est notre Dieu, ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se rappelle à toujours son alliance, ses promesses pour 1000 générations. L'alliance qu'il a traitée avec Abraham et le serment qu'il a fait à Isaac, il l'a érigé pour Jacob en loi, pour Israël en alliance éternelle, disant « Je te donnerai le pays de Canaan comme héritage qui vous est échu. » Ils étaient alors peu nombreux, très peu nombreux et étrangers dans le pays, et ils allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume vers un autre peuple. Mais il ne permit à personne de les opprimer, et il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes oins, et ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela sur le pays la famine, il coupa tout moyen de subsistance. Il envoya devant eux un homme. Joseph fut vendu comme esclave, on serra ses pieds dans des liens, on le mit au fer, jusqu'au temps où arriva ce qu'il avait annoncé, et où la parole de l'Éternel l'éprouva. Le roi fit ôter ses liens, le dominateur des peuples le délivra. Il l'établit seigneur sur sa maison et gouverneur de tous ses biens, afin qu'il pût à son gré enchaîner ses princes, et qu'il enseigna la sagesse à ses anciens. Alors Israël vint en Égypte, et Jacob séjourna dans le pays de Cham. Il rendit son peuple très fécond et plus puissant que ses adversaires. Il changea leur cœur au point qu'ils haïrent son peuple et qu'ils traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moïse, son serviteur, et Aaron, qu'il avait choisi. Ils accomplirent par son pouvoir des prodiges au milieu d'eux. Ils firent des miracles dans le pays de Cham. Il envoya des ténèbres et amena l'obscurité, et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leur eau en sang et fit périr leurs poissons. Le pays fourmilla de grenouilles jusque dans les chambres de leur roi. Il dit, et parurent les mouches venimeuses, les poux, sur tout le territoire. Il leur donna pour pluie de la grêle, des flammes de feu dans leur pays. Psaume 69. Au chef des chantres sur les lys de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux menacent ma vie. J'en fonds